Ou te faatalofa atu i le atunuu i lenei foi taeao fou, faamalo le folau manuia. O le tautua lenei a le siufofoga o le laumua, o le a amatalia foi lana tautua i lenei aso fou. Ae usi maia le faafofoga o le tatou sauniga lotu o le taeao nei, taitaia e le susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa i Johnsonville. Usi maia le faafofoga. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao fou, ma le ifua maia se i tatou tapuai atu i tua e faatasia outou finagalo mo tatou loto, se i o tatou o atu faatasi ma au i luma o le nofoalii mamalu o le Atua e ala i le tatou sauniga faaleaiga. I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, tatou te amataina ai lenei tapuaiga i lenei taeao. Ua le lilo tausaga i le e ona le malosi uma lava o lenei, se a le mea ua le iloa ai ona aso e i latou ua masani mai ia. Ou te aoao atu ia te outou i le aso o le Atua, ou te le natia mea ua i ai i le e ona le malosi uma lava. Lo matou Tama e o i le lagi, ua faapei ona naunau o le aila i vaitafe, o lo faapea foi o matou agaga ona naunau i le fia feinu ia te oe. Ua faia o matou loimata ma o matou mea e ai i ao ma pō, ona o le loto ua naunau tele ia te oe. Agaga Paia e, silasila alofa maia i le matou tapuaiga o le a faia nei. Faatumu i matou le olioli ma le filemu o lau afio, ina ia iu mea uma i le manuia ma le viiga e faafoi atu ia te oe lo matou Tama. Faamanuia i lau upu o le a matou faalogologo i ai. Tatala o matou loto mo matou taliga e faalogo, ina ia matou lagona lou siufofoga alofa, a o e fetalai o matou loto i lenei aso. Ona o Iesu Keriso ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Se upu faamalosi mai le Afioga Paia a le Atua, taialaina ai foi tatou savaliga o lenei aso, e maua mai le tusi a Mataio lona mataupu e 27, ia faitauina le fuaiupu e 50 e faapau mai le fuaiupu e 52. Ua toe alaga Iesu ua leotele, ona tuuina atu ai lea e ia o lona agaga. Pauta foi, ua saeluaina le ia puipui o le malumalu, ua amata ifo i luga, ua oo i lalo. Ua luluina foi le eleele, ua mavaevae foi papa, ua avanoa foi tuugamau, ua toe tutū mai foi tino o tagata paia e toatele na momoe. Ia faaupuina se autū e fai ma taiala o le tatou savaliga o lenei aso e faapea, o le feau o le toe alaga Iesu. E le o taua e Mataio ma Mareko po o a upu o lea toe alaga Iesu, ae o loo manino le molimau mai a le fomai o Luka. O loo ia tautino ai upu o le toe alaga Iesu e faapea, lou Tama e, ou te tuuina atu lou nei agaga i ou aao. Ua na fetalai ia upu, ona tō ai lea o lana manava. O le fesili, o le a se feau molimoli mai mo i tatou i le toe alaga a Keriso i luga o le satauro? Fia fesoasoani atu i ni nai manatu ma ni nai taiala se lua pe tolu foi, o loo momoli mai e Mataio i totonu lava o fuaiupu filifilia e pei ona faitauina. O le feau o le toe alaga a Keriso, muamua, ua fusia faatasi ai i tatou o le aiga e tasi. O le feau lenei o le toe alaga Iesu i luga o le satauro, o loo manino mai ai le ulufale atu o le tagata saoti ma pologa i le agasala, i le manuia ma le saolotoga e faavavau. Ua le gata i lea, ua ia faia ia tasi e sa faalua, ua na solo ia foi le pa vaeloto sa vaeluaina ai. Ua le o toe i ai se Iutaia po o se Eleni, ua ia faaleleia ma le Atua e sa toalua i le tino e tasi, ona o le mana o le satauro, ina ua faaumatia ai le feitaga'i. O e sa vavamamao anamua, ua faalatalataina mai e ia, ona o le toto o Iesu Keriso. O le itu muamua tatou te tulimataia i le feau lenei o le toe alaga Iesu, na ia alaga ai, lo'u Tama e, ou te tuuina atu lo'u nei agaga i ou aao. O aao alofa o lona Tama na ia faamafola ma tuuina mai o ia i le lalolagi, lea foi ua toe fo'i atu i aao o lona Tama. O le molimau a le perofeta o Isaia e faapea, auā ua fanau mai mo i tatou le tama, ua foaina mai mo i tatou le atalii. E le gata o le tama ua fanau, ae ua toe foa'i mai. Ua foa'i mai e le ona o ia o se tupu po o se ositaulaga, e le ona o ia foi o se perofeta po o se Atua, a o ia o le atalii. O le ata manino lea o le aiga, o le sootaga vavalalata i le mafutaga a le Tama ma le atalii. Ua toe fo'i atu le atalii i le Tama i le mea na ia mua'i afio mai ai. Ua tino mai ai le molimau a Ioane le Soopele, i lana fo'i mau e faatatau i le toe alaga Iesu, ua taunuu. Ua maea le finagalo o lona Tama na sau e fai. E le o se galuega a Keriso sa fai faaselemutu, ae sa tini ma taunuu mea uma i le oti. Na ia sosofa ma gausia le malosi o le tui o le oti, ma ia faafaiaina le manumalo o le tuugamau. O le finagalo lea o lona Tama, na foa'i mai ai o ia i le lalolagi, ina ia aua ne i fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e tagata uma le ola e faavavau. O le toe alaga Keriso, ou te tuuina atu lo'u agaga i ou aao, o aao foi ia o le Tama, na ia ulua'i faia ai le aiga i le amataga, o lona finagalo, ia fusia faatasi le Tama, tinā ma le fanau o le aiga e tasi. Peitai, ina ua ulufale mai le agasala, na afua ai ona femisa'i ma fevaevaea'i le aiga, ma motusia ai le mafutaga mafana ma le Atua. Ae faafetai ia Iesu, o ona aao alofa, ua afua ai ona toe fusia faatasi i tatou o le aiga e tasi, e ala i lona maliu i luga o le satauro. O le fesoasoani atu i lenei taeao, ia faataua ia te oe le feau o le toe alaga a Iesu, ia fai ma amataga lelei mo lenei tausaga fou. Afai ua faaletonu ma malepe lou aiga, o le feau o le toe alaga a le tatou Alii o Iesu Keriso, ua na o ia lava le tali, e toe fusia faatasi ai i tatou o le Tama, tinā, faatasi ma le fanau. O le feau o le toe alaga a Keriso, lua, ua agavaa ai tagata uma i le lagi. So o se lanu, so o se gagana, o le a lava le fausaga o le tagata na fai ai e le Atua i le lalolagi o lo o tatou i ai, ma'i, maloloina, mativa, mauoa, poto, pe valea, po o le a lava, ua agavaa tagata uma i le lagi. Ma e fua nei agavaa, ina ua e mulimulitaia ma usitaia taiala uma, tatou te savavali ai ma ola ai, e pei ona faatonu mai, e le na sau e aumai le feau. E le o se lagi a se aiga po o se ekalesia, ae o se nofoaga faapitoa ua saunia e le Atua mo i latou uma o e na talia le ave feau, o lona alo lea, ma talia le feau, o le feau o le faaolataga ma faatuatua i lona suafa. O le vaega lona lua lea o le feau o le toe alaga a Keriso i luga o le satauro, na afua ai ona saeluaina le ie puipui o le malumalu, o le mau a Mataio, ua amata mai luga lona saeluaina seia oo i lalo. O le ave feau, e le se tagata na alu ae, ae o ia o le alo e toatasi o le Atua le Tama, na alu ifo mai le lagi. O le toe alaga a Iesu e pei ona molimau Ioane, ua taunuu. O le a le uiga o le feau? Ua malepe lona tino, ua momomo o ia, ua masaa lona toto i luga o le fogaeleele. Samoa e, o lona tino lenā, o le ie puipui ua saeluaina, ua ia faaumatia foi i lona lava tino le feitaga'i. O le ie puipui lea ua saeluaina o le Tulafono lea i poloaiga i upu faasino, ina ia liliu e ia le feitaga'i e fai ma tagata fou e tasi, ia tupu ai le filemu. Na faatali mea uma i lana toe alaga, lo'u Tama e, Ou te tuuina atu lou nei agaga i ou aao. Ua ia te oe le saolotoga ma le faitalia, e te ulufale ai i le mea e silisili ona paia, se i lua feiloai ma le na sau e aumai le feau. O le feau o le toe alaga a Keriso, 3, ua avanoa ai tuugamau. O le olaga faatalitali o le tagata i le Atua i le tino lenei, e le o se galuega faigofie. Mau e o loo finau pea ma taumafai, ae mau foi e ua faamaamulu ma faavaivai. Tatou te fia faalogo uma i lona siufofoga ua faapea mai, le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou alii. O le tali atu lenā i le tagata e faatalitali ma le onosai. Ua molimauina se tasi lenei o vaaiga matautia i le mau a Mataio, i le toe alaga Iesu i luga o le satauro, na luluina ai le eleele, ua mavaevae papa, ua afua ai ona avanoa tuugamau, ua toe tutū mai tino o tagata paia e toatele o e na momoe. O le fesili, o ai nei tagata paia? O le tali, o i latou na feoti i tua atu o le satauro, o e na feoti ona lo latou faatuatua i le Atua, ma sa tau amiotonu i le faatuatua. Sa latou faatalitali ma le faatuatua i le aso e feiloai atu ai i le ave feau o Iesu lea. Ua afua ai ona avanoa o latou tuugamau, a ua toe tutū mai i o latou lava tino toe tū, ma tuuina atu i latou i lona malo e faavavau. O le feau o le toe alaga a Iesu Keriso i luga o le satauro, ua aumai ai se feau manino mo i tatou o le tuugamau, e le o se oliolisaga tumau lea o se tagata ua oti o ia Keriso. Tatou te le faavavau i se tuugamau, ae ua saunia e le Atua le lagi, tatou te olioli faatasi ai ma ia e faavavau. Ua avanoa tuugamau, o le ata lenā o le pouliuli ma le pogisa, e le tatau ona nofo mau ai se tagata. Ae ua mafua ona avanoa, ona o le malosi o le feau o le toe alaga, lou Tama e, ou te tuuina atu lou nei agaga i ou aao. Le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e, o fea o i ai lou manumalo? Ua ia tuuina mea uma i lalo o ona aao, auā ua manumalo a'ia'i le leona o le ituaiga o Iuta, o le na te faamasino i lona nuu o Isaraelu, atoa ma le lalolagi. O loo tatou i ai i se lalolagi o se tuugamau e le elia, ua tumu i ivi mamago ma le tele o le gaogaosa. O tatou olaga tuai ua tumu i mea leaga ma le agasala, e tasi i le auala, e tasi foi le tali e faagaogaoina ai nei tuugamau ma tatou o ese mai ai, o le faamaualalo o tatou loto i luma o le Atua, tatou salamo ma talia le Alii o Iesu e fai ma faaola i o tatou olaga. Samoa e, o le feau o le toe alaga a Keriso i luga o le satauro, ia manino le tatou vaai i le ana le feau, o lo tatou Atua le Tama. O ia e ana le feau, o le feau o le alofa, o le feau o le saolotoga, o le feau o le ola mo tagata uma. Na ia auina mai ai lona alo o Iesu Keriso, o ia o le ave feau. E le gata ina sau e aumai le feau, ae na ia sau foi e faataunuu le feau. Fai mai Iesu, ou te le i sau e auauna mai tagata ia te au, a o au ia ou auauna atu i tagata, ma foaina atu lona ola e sui ai tagata e toatele. O le feau lenā o le toe alaga Keriso, e tapenaina ai lenei tausaga fou, a o aloalo malie lo tatou sa. Muamua, ua fusia faatasi ai i tatou o le aiga e tasi. Lua, ua agavaa ai i tatou uma i le lagi. Tolu, ua avanoa ai tuugamau. O le a tatou vivii i le viiga o le Atua ua saunia. Amen. O le a tatou faaiu i le tatalo. E le uma le loto faafetai ma le agaga ua faatumuina i le olioli, ina ua matou ulufale mai i lenei aso fou ma lenei foi tausaga fou, Tama. O le faaalia lea o vavega mamana ma lou alofa laveai mo i matou i aso uma o le matou nei ola. Faafetai i lau tausiga ma lau puipuiga mamana i le soifua ma le ola o lau fanau, tainane o lau faamalologa i lo latou soifua ma lo matou nei ola. Ua le gata i lo matou ola i le tino, ae ua faapea foi i lo matou ola faaleagaga. E ui lava ina fetaiai i matou ma luitau eseese o lenei olaga o lo o matou i ai.